Ама сепак манушак, когато не ги ресовест да го жангава, оте шајата хавел, че покрав си близо сепак. Аха. Да. И декара си будна мануша си. Слава на Бог, има будни хора. Амин. Добре, Васко, благодаря ти за че се нас искрено и споделуваш пандесто микрофони. Бисере, путерто микрофони акана. Мечинцу право лести ова исчезнива чопски. Готово ли биси? Добре, ту сасјам саро живото скари тутео семејство и бути керсали и кангири, и чатинцали, молинцали. Абе, да блеске медо отклони салома са баја време на Јорињама са мене ромјаса, едно постојано проблеми ако се месо, кана разделинова сман ме ромјаса, ники кангири на жалост. Но така ново година, но те кана чломаге пак сар предикле снома сманге редовно ки кангири молина самен. Само че мен мојда на чатинава и Библа. Од деш на ветер. А молинца ли су маги редовно. Молинца ли ти? Браво, појав. Става да без молитва не стаи меда буто од пелом, прекалено буто од пелом. Народа се делес о живото се одвлечилна сман и ки кангири кана на жавас. Ало моменти неделя на кли Господна вечера, ме неделя жаса сером јаса телас Господна вечера. Отина жаса ки кангири. Джанса сарси смено животос, проблемија. Но слава на Бога, авка молињама мен, постињам, не на постињам, молињама мен тврдо и авка ковато со сабота жасас кохамами, жасас на пазар, просто авка испирин јас мен буто отклонин ѓомас. Нанди со сабота. И буто отклонин ѓомас макародел. Ни молитва, ни Библа на потаму. Но слава на Бога та нова година. Но те ме поштињанте молина саме потврдо ромјас ирњаум ки кангери секој бе бисере орамо саверту наса ки кангери од пелам будка ари кангери отина молина сма на чатинавос конска пацис номос. Јас. Жаса ли буќат? Но слава на Бога, авка восстанови сало анманде. Буќате сари бути? Абе, кераса парлеска речеса ондовка, слава на Бога, кана кераса бути, кана на кераса. Јасно, така. Варо стоа со тебе сте? Деволна мукла мен те страдинас. Добре, последно въпроси. Сар диксал животос ко светоски махала и ту сарчу свинцато. Јас маге баро впечатление од Васкоска Вакерјас, просто мануша живина ден за ден. Мени како шнулом кјавкате живина ден за ден. Мелама ги примери ме пралеса каро Мартини ден за ден живила. И сјакаш омануша на жана че одевел буд скоро кавел че сабитје едно друго керјоне исполнињона като Вакерјас ленге когато видите мерзоста којато докару до запустење. Благодаря на Бога, амен чатињамате 24 глава жанаса сока престоинел таа вел. Но не се мануша, просто на манате, ни си мануша колато просто на манате родене девлес. Јас. Ту сарчу свинцато. Па само на Бога магавате восстановинамо духовно живото, сарси клилонки Библа, те чатинав. Ачка си каблас мановбискос, ачка си клилонки Библа, те чатинав. И магавате восстановинамо живото, стар предик и сномас. Ачка хида сами не живот. Ческе ќе раса каса бирање, опитира саменте ќе раса врштането, ческе се средака ќе раса в кама по-пократко. Добре би се ремерси, шај панесто микрофони.
Мерси. Ели, отвори си микрофона. Искам да си кратък. С теб малко на български, знам, че по-добре разбираш. Искам да те питам, четеш ли, молиш ли се, отиваш ли на църква, на събирания по домове? Нещо правиш ли за Бог или... Тя не е Шашо. Аз така беме. Нали аз дома тия тебе и поне чуа аз късти писар пастор, къде късти по-нони Да. късти. На Ага. най-преди духо, къде има слово аз там. Къде има слово аз там. Тия аз пео. Аз пео. Да, И разбирам. така беме по-молоди аз. Шашо. Да. Как е майка И ти, аз учим. семейството ти? Дове горе тередове Шашо. Чомбедове, шежадове, Амин. тия Добре. бебето насkodове, ми пендове, Ваня. Браво. И А трябва как... по-моли, Да. по-моли, по-наско колко може. Да, окей. А как виждаш живото махалата у света? Какво виждаш у хората? Шашо на най-преди, къде само преди купа сон, дума слово, на най-щито, Шашо. Ясно. Тия купа сон, тито перо купата. На най-преди, Шашо. Преди има сила, има слово, има песни, тия и каз. На най-преди шито. Разбира. Шашо. Да. Искам да те питам последния въпрос. Как си ти? Ти как се чувстваш? Дове Шашо, слава първо Бога, дове на ти пачи Бог. Вани, жала пути, жала мор хората. На ти пачи Бог. Кога вани, кога не и така. Да, разбирам. Добре ли, благодаря ти, пази се, може да си затвориш микрофона. Сега се обръщам към Васко. Васко, вказва Шундян, aga си мироредос преди те почав тут. За кара мен да кера съботи, добре съм. Най-важното аз с тебе сте. Да. А те жана са арсики чужбина, а те съм по-заето, смисъл, те са рано, голинца, машине, смерейся. А все тук през седмицата Хас и Ринца хари внимание, дикса нещо за Совса. Единствено събота неделя си имаме време, а през седмицата след като Вава карибути, веднага четвъртък, как вече среда туменца, среда, четвъртък, петък, събота съм взето с групи. А една среда опитината възстановина са мен. Четвъртък си имаме група Ивалио Чо, Кидал Маншека Римахала, каро чужбина, скаро Кипър, алески група вакера през верните свети, от те всеко среда изнесинава по един час. Петък шом хероменда тъко Лондон, Софианция да си каркющен да си не саве, когато отдавна си напусна ги да махала, повече от 10 години, мена жанале, от чавеалете, и от те на живо, те на най-чуката звена, напро жанса вечерина се кера се окърдила си светска, 50 всекак. Със събота шум в Данаил изнесина Данаил, 7 глава 3 почнас, че група той си па микс, адвентистския пересядник, еврейско мислене различно. И неделя шум свободно, чука. Цел ден харичка, спорти, авербука, събота през деня семейство, но те жанца конакер съвка, стрес, депресия, трудности. И мене на молина ма бознай со, на чатина ма бознай со, но па на Штипенавче сјом направо ни само на сјом.
пак ваќера след винава, публикувинава постојано, преработино питинава, кате шајте поможина, слава Богу, пак опело девел, ка покажинал ме на кат кажал животос и Българија, да, менди, те прибирина са мен. Така раска, окей, така раска девес това. Еми Васко, на база това со Шуњан и тематика којато ќе раса, нали, слава Богу сам саборе добре, на таа тема со Шуњана, Мендар, Лендар, не се въпроси пуч или стихин, те размишлина саборе 5-10 минути врху това. Ти кала со поуќе, сте ќе расек молитва и разделина се, не се си кајто Мендар букјате, не се си можеби ангажименти. По-кратко, по-сватко. Да, еми как да живеем докато дойде Христос или да, как да живеем докато дойде Христос. Да. За да го посрещнем будни, а не заспали. Да. Значи то въпроси си те пиши навлез. Как? Да живеем докато чакаме Исус. Добре, ще пиши навлез. Как да живеем докато чакам Исус? Да. Чакам Исус. Аз ще родам и търсачка катка. Аз си бут архивия, бут. Бут тебе Сергио за 5 години. Заглавие. Преди 16. Много ясно, че го Ево, папа Волфо, кола му леоди. То са наследники. Еми добре. Как да живеем докато чакам Исус, Васко Илиев? Да. Еми ако трето ав директно чавален, шуњовава шукар, нали? Да. Ако трето ав директно, очакането на Исус, Васко, на најнешто пасивно, саракано бисери ту ме, меша сами, каже расте пере управо бар, отате бара хас. Та жарес Исус, чавален, но значимата на шескаро светост. Те жасте бе шеско гавте, бе шеско манастири, мату клесна ври. А вкано значимата жарес Исус. Също вердано значима. На бесата жаресо небете потергиво. Тоест, жарес Исус, Васко, вкано значима, то е пасивно. Ако дикасо Новија Завет, и било пело очакване, нали чука, очакване, си буцака стихи. Но очаквано значима активна вярност под напрежение. Една примери, некој като жарува нешто си в очакване, в напрежение, подготвимо пеза чест. Например, ако некој мануш ваќерва за пророчествата, но напроменила по живото си или поточно това е съобщение с Бога в молитва, в четене, в мисиониране, а в края най-вяра, а в края си религиозно любопитство. Просто те шуне, сте галинен, те канате хантут, шукар гила, пастори буд шукар ватергяс, откади клени слава чего. Но, чавален, ако трето лав искрено, и Библия си болезнено практично. Од докторја како сјадна Боремеовка пенот, најате пенотке, ми имаш пневмонија, седи си дома, пи чај, така. Овка пенотуќе, това инжекции, болницата насамна, кадото лечењето трете практиката, приложиме сакка лечење. А не просто ке си рецепка, со трете леси, ништо мате керес. Када сек прво по точка на твоја въпрос, Васко, и ќе прво по точка си живеј трезвено, не панически. И ако денату мен години, нате путра стотици стихове, прво солунци, тумеша провериме туменге за справка, за референција, прво солунци, 5 глава, 6 стих, со пела
поточно Петар Пелавки, извинувам, Прво Петрово 5 глава 6 стих. Бъдете трезвени и будни. В Матеј Исус опењас на учениците. Да не се смуштавате, това е само началото. Нали чука? И ако треба да ви каси реалност, секо поколење од времето на Исус жекана, чавален, мислила, че живила в последните 5 минути преди тавел Исус. И оти сили гаранција, че та сега најтавел. Никој не штива кера. Та сега шај, секо наскоро живото са мендар те приклучина. И като каво пришествие при Воскресението, тука то кажангалус с пришествието, или съд, или спасение. Така иначе, фаворе живина, смислите, че живина са в последните 5 минути. Например, некава керав за мангето, не ги наштива керав. Секо наспски лично виждане, психологија, воспитание. Ме мислиаш, че Исус каво преди 10 години. Ама канао животот спромени сао, че Пелапес чаве, унуке, кени си барилам, кавка промени сао, кавка папа смо, кавка президент јаво, ки махала, кавка промени сао, Олевија геле, о евро, о Исус оште наво. Само режими њамачко, о Зафири, о Жесус, Ерикоско родато Данчос, проповедина, стражо, земјо, бојте се, пенца камаро шега на келот живот на живот, аз ке ова почивина веќе в прахта. О животот продолжува. Чавале на вкус начива ли чуј и Библија хухава чуј Исус? Не. Просто дори апостол Павел ако чатино сонци, като акера за мртвите пела после ние, които сме останали на пела, вија ние, това песта сонците в това число. Така иначе, на дали жана ки историја, по времето на Римската империја кој Рим си не чума. Чума болест која да му дарува животни хора. Чистила сичко. Касе по времето и на средновековието, војни, преди 100 години Васко, световни војни, прва, втора световна, жанца, вјес, славла и соди каса, дигитален контрол, искусствен интелект, геополитика, Америка, Русија, отрам леваписки каке президент ке се одличила, кака држава, ма принуждаваше ке збанинјува, хавс, всичко чова. И ша пенавче о време си сериозно чавали. Но ако сперасат уменца в паника и в безисходица, ша пенавче вкара најдуховност. О духовно мануш напелеле са чиво, о дел авма. О духовно мануш жала че трета чу. Ов подготвила, пес ов чатила, молила, пес ов постил, ов жалва, керва, е манушенки. Ја въпросът и вас Кюрина са мен, как да живеем пред да дојде Исус, шукар се че возадинјавнес, ама ке немам хари теорија, но ако не хари практика, сокера се. На штиба шале само ако жанцо онотес без те пошресте пробине, жанца. Амен ту менца со вас са нормално. Не са ве на совна чавале, не се си на хапчета, не се си на депресија. Не се по цел маха мануша си на хапчета. Секој нас борча на паре, заемја, очаве проблеми, вер, еромја, вера, секој жала погајле. Така иначе на практично ниво ме трето аз благодарна први, че совса нормално на совса с антидепресанти. Кен ки махава си парес, че певен шеранцилен, но наштисувен по цел рад. Тут си ки жепа 500 евро или си кошкавче 250 евро или 1200 евро, ама ко почне знаете тенту за суќа. А овки спално 5000 евро наштисувен. Ка покажува че си здраво, че е нато депрес, че ти съвест си спокоен. Керса ли бути, халам нещо готвиња, благодарно. Учинца ли нещо, си клоса ли, училиште, ки Библија, ки кангири, благодарно.
Силите од плања, каќеравка, о Богу дар. Силите од семејство, когато уважението од грижината си, о Богу дар. Да. Ако очакване, амен пераса жараса, но ако очакване керамен нефункционална, нареагирина са, а вкаси грешна вяра, човек. Просто нема да стане. Второ, Васко, кер бути малашкаро живото си. Со значи вка. Во второ Солунци 3:10 Павло пела, којто не иска да работи, нека и да не јаде. А вка тексти ленале со комунистија и приложинале с идеологија песке Да. покасно. И о прва вярвашта, о евреја, когато се наречиме месијање, то прва езичника, когато чиле христијање, тези които веруват в Месија, о прва христијања чавален очаквина со пришествен Исус ежедневно. Секи ден жарнас. Оти секи ден. И оти никој на жала ковади веска бе. Значи не знам, никој не знам. О Павло пучава ту ме кервас ли палаткес. Палаткес сивлас за римските армии, легиони. О кервас бути. О Петар ловилас ли мачен Васко преду Исус те викинолес. Кервас. И Лидија, карогање на апостолите, првата жена европејка която приема христијанството. Бикнелас ли Платовија, Коприна, бикнелас. Со значи Вавка Васко. Никој напела, Анчука, никој напела Исус идва, спираме да работим. А вкали треба ти ќе? Сар не со адвентистка му клепе кера, сичко, чак шеха парнелингетески. Одржавamo тевка, грешно пророчество, грешна теологија. Да. 50.000 разочарови сале. Зависи истина. Омрзели, когато се уриавдова в духовност, си измама. Ме сум вярва што духовно не мрзавам те ке работи. Аз сум здраво право с арбикос. А вкаси измама. Те жалена, вкаси измама. Да вкара најдуховно мануш. Не, разбира се. Ма мислим, че некаде си лесно. Особено ки чужбина. Строежја, учива, семејство, бути, вјарвинца, аджарса, дествинца, бисере, на сянко манастири, на наса, на керсатке духовна фантазија, те спорине, те докажине, че ту се но право. Не. Трето чавале, Васко. Трето изградира с характер. Наистина, Не сензација. Не сензација. Са учу, стрингјом, пелом, вакергјом чиба, чилом старешина, ке печалина 1000 на ден. О Галатјани 5:22 пала плодот на духа е љубов, радост, мир и жалост. Чавален. Оделна пучва колку проповеди диклан ко YouTube. Кобор конспирација жанца, сока чока ке државас. А оделна пучва о зверовекар откровение жанца ли сока керен. Одевел пучва. Деха са ли мануше? Да. Чесно ли сјан? И керсалите думат. И керсалите думат. А вкатрете пишим. Тоест, о последна ни жанали сос. О последна ни си тест за характер. Не за интелекта. Повторинава. О последните ни са тест за характера, не за интелекта. О характери ти родалика о Гавињовел или и четврто Васко. Те отделира с време за Бога ежедневно. Ежедневно. Матеј 24:44 пела бъдете готови, бдете,
Бъдете готови. Тоест, и готовност начала се едно голямо съживление, Васко. Вкана чоа чувствињон пелон крај од делсија те. А вкана чоа 20 минути молитва, 20 минути четен. А вкана значи има трпење, време, тиха дисциплина всеки ден. Дисциплина значи има нема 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 желање. Значи има 4 молинести. Значи има 4 чатинес. Значи има 4 жаско хисарујки в тоја час, тоја ден. Значи има 4 жаскари која зуири, значи има 4 жаско събирање. Трето оту графиките женес на катедр Винц. Всеки ден без театаријата челес. Истинско духовност, чавален, понякога авуа скучно, но трето е постојано. За таво резултати. И духовност истинско изградила здраво гръбнаки във вярата. Тоест, Васко здраво характер. И пето, служење е манушење. А вкасио најпренебрегнато средство когато веќе ги сводо и најпренебрегнато заповед. Од тексти од Матеј 25 глава веќе е прича за овцете и козите. А о критерии за накраја са веси за овците и козите, за двете групи хора. Гладен бях и ме нахранихте. Елате благословени, махнете се вие проклети, овцете од јасно, козите од ляво. Ту овца ли кој си ли коза? Да. Требе, акана. И жана Исус се шокира што навкаси факти. Ша жаре со откровението на Јоан Исус. И пате шунес не ви познавам. На нашија кесте чавален, а о практично си поможине, подкрепине, ов полезно. Тара ке смисали ко живото, се чувствине и љубов. За Божија народ, те чувствине сту туда добре. Да. О небе распенџарва своите служители, не јака Васко коментаторија, ко съботно, ко интернет, коментаторија, инфлуенсарија. Одел пенџарва своите служители, служи, не коментатори. Шесто бисере, живи на чука, сякаш о кралска велта ся. Но планири не Васко, сякаш след 30 години. Фавна? Почне Мартин Лутер, ако та сјаво Исус, ту сога ќе не са вдјес, ка посадина в пелек дрво. А хајде нека на таа мисо, която ќе ги ососли спредвид. Савеси од дуј крајност ќе която требате внимавинас, мате жас. Та сјаво, ме ништо на керава. Или на најтаве и живинава по светски. Пија, другирина, мам. Царам. Те кераме шука. Од дуј крајност та сјаво, но ме ништо на керава бисер. На најтаве Васко, живине бе. Кој меро те меро? Само си о баланси чавале. Спасјаваш душата си. Градинца бъдеще, учинца, керса бути, инвестиринца, възпитинцата чавен. Но то срце на најврзаното зом за системата на тој свят. Опитинцата ракез баланси. Ту живинца ко светост, но не сарко светост, а вкаси трудно. Тя месам час од този свят. Буце вкав свете, но не като свете. Тоест, сообразија со техните култури, воспитања, навици. И са виси седми сурово истина. Суровата истина. Кава ќе рав директ. Повеќето мануша, когато вакер на бут, за ко крао сока чо Исус идва, кавкака чо неделе за ко антихристио, чипио, робокја, чука.
Запомни. А камо ша си најмалку подготвиме. Сега како тоа бузна керна за законот. Ова е бутна рушина. Те жалела. Ovo ti получим гречка. Да ме каману шаси, просто вакерна, но не са практически християни. Идеја си, че не само реси са камена жана са коласи, но вкади чова пресопи, ди чолески Библија до фариса најбуд жанас, но една си на пенџарги Исус, една си не готова за чест. Така иначе, ако ту наресатут с лична врска с него в духа, чавален истинско готовно за тези последни мисии, живине тихо. Тихата. И ако Исус чукила на твојата вратате вечерино туса, и силито чисто съвест, оправињалните отношенија нека се каса на најсар со требе. И силито ќе грехове којато нам вакергјанските простиното ќе. А ту простињалјо колеги. А вкарес шимати седба, не авка сока чоко светус. Ту наш ти промене соа чоко светус. Да. Ту требате поштинеш чавален тус. И ако трете дафе кратко формула, и ако трете се кратина сечка вкасова керган до 5 думи, прво, кербути, молине тут, деха, учине, нов, будно. Мавки вртелешка. Ов будно. Толкова си просто, но и толкова си трудно. Но девел си чавален, амен. Ако треба да автуме нек пожелања, ќе са рек финално апели то обобштинав, а ако Исус або ќарат, треба ли те го равестут? Или спокојно шај пенес, готов сам, живях честно. Или пак те пенес, не се подготвях и с паника, теж на жане сотева керес. То характери подготвимели си Исус жививали, тутем крано Святия Дух, те хулеон, тутето сетине са ќа љубов, ка присуствие, а ќа промјана, а вкасу единствено което чавален мало и вечно, а вкасу единствено което мало девел, като кавел, кади ќеули по характер. Моите овце слушат гласа и аз ги познавам. Да. Ов пела, че лескере овце, неговиот народ, познават гласа. А мен понџараса ли лескоро гласус? И ако амен Понџараса ли таму Анчук. на следното послушна? Вајот ја мен като пенџараса мен дујже непе гласија, вко значи има че лен си чавален бут интимно врска. Вко значи има че ова, саде тафо зарјадно, че ова вече жана като некој си влюбиме, нека сте омрушили жувли, а како вато си посилно влюбиме, нали жана чофи минтиримо колес. С езика на тялото. Прера и жувљако дехала повеќе мрушест, ој минтирималес. Без хавел, ој и минтирималес. Така иначе, тоа ако сеанс Исус, тоа што е со сешто чела. Ту леса лескоро характер. Така иначе, всичко си до лична врска. Ја вкасова кергјан на твоја въпрос, си когато амен ти замислина се саворе, со кераса, на кате жас. Но да те вразумиме амен, ти било пема разумните ще разберат кода на ју, а кароматепа разумните девици бяха готови. Даното вас от тая група, но всичко вка мен, трете, осъзни нас и те ќе расизм. Еми ако си нешто те пучем пака чука врху това, което ќе ја мократ. Абе, хем
Живинува под напрежение, па хем не керава ништо. Сара човека. Жена делува. Ма аз имам чувство, че като до 2030 година и жикава холя на каро, блоки това, онова, всичко прекучино. Всичко си възможно. Авка, два по-сложно съм чекати месина, а пак шайте е продълженото живото си. Сега да се съдне, още някоя година. Но чудина, аман, ме месинава чека, защото пенала дяга, но като към мекена, кера букин вече посветос. Свой кера са ме не муша. Точно, да. Как би това свой кера пенава да вътре това телеона, нито ме чужина в ка светос и да пресътвори нас. Да. И е крески месинава чека са ме. Но, тута халату сам право, но въпрос е каверда. Че мен на жена са сока дика вкато е с което кава мен ще спирна си буря. Важно си секса тя сучка. Ке весте ки Афри, нека не се континенте с държавата на дела бършим. И решение вече карат буд суша, лай зелен чутя, лай пани, лай. Те молинем пе со мануша, те свещеници кингас пе пастоја вера. Те молинем пе за бършим дес. И определение пе ske дивест, сахат, цел коле, гелете молинем пе. Но само цикночаво младежи геоча дарес. А вритат и пе кантет париос. Овдje oća da res i otisnele zvjara, че ка почнемо бърши. Само не пење, че да не то потопи. Ама само оној почиња сте струн. Така иначе, сока вео работја ликаве, но манушалика че работја, ческо тојлење кошеро нешто, дали хумано иѓа. Просто будбуќа каве, оавно. Но а мена ще спирива соавно. Важно си да адаптирина саме кам промените и мате бикна саме. Амари съвест, амари чест, амари вяра, зато цели нас. Но така се избори наистина по чие име, по чие знаме застани нас. И от жана са ли за какво става въпрос? Избор. Сарек жули пенца ковести манци ли најтоес. Наистина ли си тут кари манди деха само довери. Манца ли тоес манци си крај? Да. Одевел малот, ќе си изборите вярни нешто. Точно така. Мен тоа су се знам. Информириме. На таа база ме шајке раз правилно избор. Очевидно покади стрите баре готеско. Жасате дека. Оке раз къде е Александър? Той ще почакат. Адвентистския мен проповедина са, че оке раз че папост проповедина на мири и това онова. Но и трябва чука, че една фика вернещо. Кого създиме изкуствен интелект, който вече меклова вече, чрез който толкова контролираме саворе мануша, който креминге белега на звяра. Къде си роля папаски дете? Къде века хуля сахари, като века са? Да. Значи... Не в грешка? Аз мисля, че си лъжавка, всичко се киргям през. Насям ли в грешка, защото учинно навер нещата на? Да. Да, не че съм в грешка, а вка покажила, че технологија ој дека келео роля. Ој ковосар средство за те наложиња вка поклонење. И от обелега на звяра се свржиме с поклонењето васко. Значи, ова просто знам събот или неделя, изкуствен интелект или интелект, човешки интелект, чипове или дигитализация, нали? А че въпрос, чрез тези неща, чрез тези средства забуди тука предеслито
На чий авторитет ка поклонението, на чий име ка овелто. Хавсал, по време ка покажино за Канада наистина папство си в затишие на најтано кари сцена и Ватиканиката. Но ако пророчество си верно на откровењето, историја, би требало в близкото бъдеще на мен ти каз, ја мен ти каза, че от тръмката они оша мере, оша хула веле шарова вер. А в си система, не един човек, но от тръмката, аво в никой на кирга се опела църкви държатели да бъдат заедно. И направо цитирила се на думите на великата борба на ММА. Без се знае. Так иначе в близкото бъдеще пакяваме чав какачо. Но проблеми си на нас като адвентисти, като повече, в голем процент, че аме си къде са статутковото и пераса в катревето, бе. А на жена са, че ковел будут по авер, букя, когато амен на жена се обен со подготвинга саме саве букяк използино. Една, например, изкуствен интелект, ChatGPT, OpenAI, омануша вече пучнале сарта готвинен, сарта ракемпеске бути, пушале стихови, кај Библија, почти всичко делале. Не се букјако хавана, дела линке, референции. И омануша пела, со те пуче пастора, со те жавки кангиров, всичко вакел. Даже кава керна да песлеса. И опела поа хава, маме на дестер да ме дајатар, да ме ромјатар. Соске си манги. А хавса ли вече? Вече омануша намана, да сава мала, всичко хава. Колко ли добре съм. Крај. Ови зместила и молитва да омашава човека, молинен да пе всичко да качер. Ја вкаси час од това, което усъвършенствувал и кавел глобално. Тоест го краса не само папство, поклонение ка келерон, но тут на щовото сартова керавки. Като на сине Фейсбук, сървър срнисали, делисали, те бе хакингемо Фейсбук, ти рода ли, ми рода, добре, значи си глобално, най-лично. Гер Сметлярова свикна с това приложение, с тези технологии, Краус, изключина да си пенат кадастумен достъпи, единствено, ако тумен премина и неви система, която включила дигитализация, дигитален паспорт, дигитални пари, нашти керезбути, нашти използине са вка средства, трета премине с новите лидери, новите закони. В момента поробинаме с това и подготвинаме с това. Ахавса. Маме подготвина, с други думи, хохавна е баличе, сахавса ли жка, те перавелнес. Я в кака чо в близкото бъдеще, без то определи нас, но светост вървила към натам. В момента си хаос и борба, да кажа, че Америка проявила по характери като говориш като змей, а прилича на агне. В момента и Америка проявила като черти и отделите топова се в избухне войни в Близки изток. Вера, повера всеки момент. И как отразила дики България хулистан коевра маре политика нещо на чо. О живото скачинја, смаша възпозина кари промяна, народост нашти памен двата края, ако чужбина скъпо кавказска. И вече манушки работи са робито целине, нададе време за молитва, за семезо, за нищо. И си депресириме, стресириме, наборяло, керва. Наштия ракеопските дишино. Са ли от технология до зомик изместинен вече от центъри, че амен коя зависима тотално лендър. Ке Америка, Китай, ке Америка. Ой, правда, не аз за ChatGPT. То аз го пела, го пичам, не мога. Хавса. Натреба ли ги психологи, нищо. Вярваш на гилякер на Лестър? जहाँ से गिला के रहा सोले को forever आखा गिला का दसी वंगेस करे बुबेस करे направо сар ки раз съм брат с хор гилавно ли просто си съвършено направо с уникално само а в кай човешка гласа не ще гилава на човек
Жена за кој И најважно, не само пеене, по аранжименке, звучина точно сарке требе вел. А в хавече като домахта да имаше рестар санде, сар си възможно като че хавсали. Той мисли много по-съвършено от човека. Најбаро аранжори когато си го светос, на штикеро са аранжимент са в керо. Да. Просто наши детски години, че кад када трябва човек кавка. Овса го кералис. А мен па жена, овко по-усъвършенствиме. Овце омахала силе савка вече приложи. Ма да си имаме, кераваме ги, авер съвсем неща. Теме са трябваше да законодателството, авер бука. Музика на керавале се. Няма смисъл. Като трябва да получавали нещо за клавиреска, получавали се. Новите модели клавири, каква е разликата, това, онова. Мене за ки бивме получавали, смешно за ки бути за училищата, за тако. Ама кергьом, ме пагававали ске секо маск. Към 50 евро българския. Соски пагава се дешки? Еми офисире с по ниво. Левел 5. И силес и просто чатовија, като си има време чука пишина са, и споринале со на сом съгласното са ме пена тука така грешници в право си. Хавса? Ама мекер јомаске персонализиране, со значимавка. Пењом мела ке рама чука, мечти njom бут книге, смешам савка. Мекер јомаске биографично профили кои се омите со бразилопис. Браво. Хавса ли меа ческе с критическо мислен и на најлимити примери жанца каката си бесплатно и си лимити. Чак и да се аринаха, маде на најлимити са и си. Хавса. И испозинале смо за добро, винаги като права делам информација за историјата на таа империја. Овде вакера на права мавка, дема линки, официјално сајти на библиотека, град, референција. Те хулавтери капче на хохавса, окей Сашо. Добре Сашо. Хавса? Това. Чута на најгана шел. И никога на пеналеске керманге кавка. Ту керме кавка. Винаги пенавалеске. Ме мислинава чука, ме вјарвинав това кавка тексти според мене да вкава керо. Просто ме думе со ова кергјомту ке товлен на лист без те промени нешто. Добре. Това. Това. Најкажа. И за чески за добро или диго сар чури или ка хевнарес тека се лика чинески го маровас. Овси сар чури, зави сар испозинцале. До кој кирвити шај тарес ке цигара да рали, о кофтори да, но шај ке рес пожар. Шај ке рес пожар, да. Зависи сар испозинцак, иначе Васко в бъдещо технологија со аспект готви имео роботја, сечко хулема в действие, тотално кади кафе в бъдещето. Ова даже кој повярваш тамен, кади ќес јака поколинен пес на своја нов технологичен бог, ковато. О Иван Мзва Кергјас, ко Мемфис, ко Египет, ко Тексас, каде се здино робот. О кади кас робоќа буквално сар молина пес. Кади кас робоќа сар си семејства и са ќа љубов силен, чамен на рето. Хаса? Едно съвършено. Само 2 минути само баба жачки туалетно, брат. Бус интересно това се гледа. Не проблем. По-скоро в изкуствен интелект, колкото на Бога. Вако Иван Мзва Кергас, по-смекат ка пандаска бичалски група в катазичен. Да, така е от технологија се ки изместина. Всъщност на английски, нали, си пезвакерува OpenAI, нали, тя програма като вакераса за кана означимо отворено око. OpenAI, по-точно, OpenAI, отворено око, означила. И създатели на OpenAI си евреи, когато сме директори на OpenAI, свържеме с Иван Мъс, или скоро навси Самуел Бистъргюн скоро втор еврейцус. И ки еврейско гематрија
Самуел означава гласът на Бог. Не случайно си директори на изкуствен интелект си директори. Или че като вакерството леса и емблема си не кръгчека и облаке. Само каро не бе вакерно. Едините има да вед мена вакерам, але сме само пишина, че ти не ме ги леса. Боже. Мена вакерам, ги леса въобще. Да мишава, ма ти как си е, ме? Какво става, ма това да... Само пишина, бе. Нищо да. Общите места, тя технологии, коли, това, такива неща. Да, бе. Така е. Но верно, ще не позволи на омаги. Защото беше нова, ако в Фейсбук и гледа всякаква неща. Бут интересна неща и вакена, че всека ръко ми трябва да би човекът и дикес може жанса лес. Изкуствен интелект има две страни, монетата има две страни. Да. Така. В момента по-положила магия вакелам, давам информация всичко. Но всичко, в каквото по часа да си жалам за мен, ще е спознали срещу мен. Това понякога керва халюцинации. Това. Да. И о проблеми си, че само когато вакерна песле сов се гласинуватус. Примерно би се пучале за законов, да, добре, ту пенца направяме закона, не е таков. Да, Васко, прав. Хавса ли? Да. Всеко раз се гласиме, да ме хавса ли? А в каса означиво. Лъжа, бащата не лъжа. Бащата на жата съгласим, да, така е, прав си, така е. Няма проблем. Докато пешко да е си вяр. Да. Докато пешко да е вяр, ова тя изобличила. И ти казва къде грешиш, ще да бъркаш. Така. И вярваш си дом. Даже после обичавали си нали. Изкуственият интелект ще разбие всички религии. Всички религии. Да. Ще направи нова вяра. Якъски ми се навърчил съм ти Христос сами. Нова вяра. Да, дик, овси час кари система. Изкуствено средство и технологично система. Очипя си и валута на антихристиянското царство. Изкуствен интелект си технология. Хавса ли? После ковел политически лидер, религиозен лидер, после ковел валута, после ковел правителство, после ковел и всичко в съвкупност. Ковел в крайнище. Заем. И в бъдеще. Ама кара са. Издържа. Ако Керал ще Керал не ви религия, която точно, като пенчал се част в към ангелото обединени в салане в една религия. Така е. Дори няма ислямисти, няма християни, няма това, всичко. Разбина всичко. Всичко. Така. Това вече си ужасно сега, това вече. Това си вече ужас. Да. Сока, човек ще спири нас важно се вкасва, ker gyamo точки се карат. Да. Ама те замисли да съм соки раз. Личност не завършина вакеса. Истинско вярващо, смирено, мъдро, мануш, овдиква нупре, първи, нандре и наври. А буд мануша дигна само наври и никога нандри, никога нупре. Само колен дигна. Но смирено, мъдро вярващо, диква първи нупре, после пес нандре, или да влез, после пес, после натам, навътре, навън. Това. Нагоре, навътре, навън. Да. Но това е християнина, бе. Това трябва да е. Вушкарата има сам да е слави да влеска, че с от информация дига субота да е слава на Бога, благодарина и да влеска за Христо винаги. Амин, амин. Ме кергем на група по Фейсбук.
ker имаме група ко Facebook, гласат на писанието, но те надавате публикуване на вержани. Само ме публикуване и жасо ker геом раско. Али имајќи идеја и само искусен интелект и сек програмата закерува Out Generator, Out Generation. Он создава снимки шат фото с Путин, с Тръмп. Хасали, не баш оригинал ударил. И примерно измислим јомање, че сум сено водешто. Шо са рослависно, не савка светско ТВ музика. Шо без вакерва от ТВ предаване кергјомнес гласът на писанието. И вакерјомнес ја соте создел. И пески каченјом и снимка кате сум равдил с сјучер, с микрофон, кате сум савка, ко групескате вакера. Саршон библијаса. И овто јасма ко бюро, кожено столче вртјашто, па о библиотека, навриди ќо Лондон и ратено бострагачија, ker јасманге бюро, пишува гласът на писанието, жиманде си крстос, еврејско менора, Библија, мотахтајмо пани, Сокер јаса веро знаме на Англи и Българијачка заедно, мамуј си жиманде футјоли, а жиманде мамуј ко бюро си футјоли, масичка за госта, чашка, палафони о Лондон, навриди ќо, и една пример имаше епока намаѓа Авраам, Исус, хавсали и ме ја кана ќарата канака редактиринав и поканјом един руски геополитик Александар Дугин, ker ја си снимка, бавина му прако снимка по 30 минути, упраки од кавка со пишинава, и осо редактиринува по час и нешто мајна хас, зато испипинео лесна, шом се гласно, и представираве гостос, задавале въпроси, ово одговорила, хавсак. Примери, таа вечер ще дојде една личност којато нели авкаси измислимена, реално верно, на најма шоу на сум водешто, но создава цел манушате те чатине нешто те сикло. Хавсак? Да. Ќаратка поканиваме сте вакеро за Западна Европа, за Америка. Оти управляме сака неморална мануша, психопатја, педофила, вампирија, извратината с деца, нели, значи путергио досиета на Епштайн, сачо. И ова на терва анализи, ker јас мене измисли, нама е лескоро анализи. Ме хуляко сајти ки Русија леске, ова лескоро анализи, задавале за въпроси, пренали искусен интелект. Ајде каде на база на негови анализи заделе сме въпроси, овто одговорина, после мето обобщина, те сржина в кај Библијас. Хавса? Ker јом са Сволтер Фај, Дъг Бачелар, сар сам заедно 3 жене, и сено сам кјаме и пучале. И цел си манушата чатино опитирамат кера видео, запис на екрана, те пучавле с писмено, ама о Фейсбук на мало те качино ме видеа. По 5, 10, 15. На мало имате проблем, обрнете се кај помошниот центар. Као шти чатине, на рален времете чатине, пена шали керез видео. На чо, тја кана би чалјем извести на дената качи. Само ко TikTok. Само у TikTok ше. Ма си TikToker геоманге, од те вече си имам близо 6000 последователи. И од те качинава бути информација, в смисъл видео качина. Това човеко светост, вера. Со хаса. Со таки. Така е. Пријатно си е ме. Кај се интереса нештата на освој кај Керсален? Брат, кој деха качатина? Кој малата жена? Така е. Добре, само дека чува звоне като... Са средната жанен 9:30 българско. 7:30 миро. Тога ме шај поне. Добре. Ти ме ваме 6:30. 7:30 звонинава, стомаро 9:30. Ми хаси стоп се ту хари.
А кана Така, тоа саха ти си 9 без 5, у мене си 11 без 5. Да. Каха, сега граки стојас тут ко принестут, каму ќе нешто каде ќе. М. И до 11 за со сабале шече се. Кој На ринга. ко Да, метро, така е. пречив се тут, не. Нема начин, брат. Тоа е. Нема начин. Прво бисерика за сувело, за супер. Меда пена за сутовка бонус. Ако си боза те пиел, нарате су. Как ја боза, ва. Но ако вака чорабу боза ко шеролис. Треба да кире са каса Америка, меда би кера. Тулет бари бутулка меда, човек го шоро се јако. Ко диме стажана, Ма на време сам, не сасим у движение. Онда керова бути, чантес. Ќе работи? Чантес кере, нали, чантес, ка Грција, анализ. Браво. О Грк. Супер, ако. Пишува песке поезија. Но ако не пише Нешто занимавило, создевано. Ако не. Оно што е занимавено пак не со тоа, не може. Шкварсте, ме ќе на пример, ама треба време што хари. Ме од 2008 прете пенџарама туменц. Не савенца. Ме пишинава книга и си готово, само треба редакција печат. 250 страници. Браво, бареши. За смисъл на живота, смисъл модетство, разкажи наме бреша, сарна клом, саре сломису, сар ко свето, сар ке хаса. Да. Ој од 2008 пишинава, дика е колку години. Много години, вази. Трудно си да те пречава на електронно и си неко тетрадки, на флашка, лаптоп. Не са пази, njom пази. Записки си. Лаптоп ако си тут лес, И сигнал всичко си, како телефонија, врти си. Вау, пишницата ќе всичко и најраже на раката пишине с нешто. Вако, пево девек дивески издава чак книга. Коне нешто мукса с деса, а чак книга. Смисъл, каде е смисъл, Сартес, каде е смисъл на живота и каде аз намерих смисъл. Всичко. Корица ме вече и Кергеди Корица Саркис теждига. Така, ој си готова граздани ма видам, а вере книга, а сам апо 2015 пишина. Апо 2015 ој на најгото е класикото, треба време. Новиот световен ред под числото 666. Од те всичко касо Шунас Мандар през годините, со ваќарава, всичко ски книга, хас. книга. Супер. Но ка треба време. Мани всичко ша чо лесек дивес поне пео, книга, дик. Да. Хаса. Да, супер. Класификар. Качетина се, живи здрави. Не ти клепа. Океј, тако нешто керовек Моцарт аранжимент, кај му ќе нешто песна. Он са сали бен појдиња. Са сали бен. Са скорос. Не жава што се кере. Васко си, извињај, че прекасвине, Васко си попорано лестар, ме помушина вас лески. Си панти веко Васко, совци не чавоаме като с намаски кангир, като башало стеле. Васко, сте ме рад? Васко си попорано лестар хармонисти, вакер Tu si na nas palo kokeste o pralo stojani kate bašala se bo viskoro o dovkat kato jasas galasas te pomožisas o si ne posnim tu si na nas o si ne hlapeo ta tu si na nas pantin bek teleki ama ela si kavjanes
Башава будбе, будба стала в кајкита тенерав, да си ја кестаци не са ви известно музиканти, леса сли ми јаспес. И си моменти на најкоите башановски кангери, и ќе снима на некоја ко Лондон чагело. Пред Да, нова да, година да. ко Лондон, некаде гело Кианге. Би се река каде тамо вас те мосте мангава луѓе. Па, те молина самено древелте би чалелто ке другару живота, да ти помага во твоја духовен живот. Амин. Времена, верно. Да, во Мартини со керва, сарсо кари лесто духови. Оправија на највава хала со вламе дјате од демоња на падингелес вава. Требете молине стут леске. Долеманка там, О, тока дем. фазим. Ужас, направо чо халапеске со ово. Про демоња се лиѓепе О вас ле супра. скоро Херкулес. Ја. Толку принестут леса. Силно молитва направо од демоња ки честнине лестер сародел од деволка молитвата на легион. Кате и песта чивјаско баличе. Ек молитва и направо куклел сичко лестар и ковелпеске нормално сараменде. Каре, ту мендра најбали 4 андори коне. А? Ја жа! Од Чичкоданцов сме скоро чо Рико Силес Копакре. Кобакре. Кобакре. Мако бакре Нешто не чисто баличери коле, когрува. Не, шугори пелнати јасман буле, баба, ужас. А са бразилна пес, ки кангерида сешто. Ужас. Джананес. Бабе, ужас. Еми, добре, оваско скаќервек дуча. И Те молине сута меша мутреске вако. та молино пе со васко. Ај. Ај. Господи Исусе, да бъде слава на името Ти, Боже мой. Благодаря Ти, че можахме да разискаме върху Твоето Слово. Сега Те моля, Татко, да благослови Сашо, да благослови семейство му, всички нас, нашите семейства, група Сион, да се осъзнаем къде вървим, да се осъзнаем дали сме при Теб или не сме, и ако не сме, върнени при Теб, Исусе. Моля Те, подготви група Сион, Господи Исусе, за Твоите велики дела. Моля Те да излезеш Твоя свят дух върху нас. Моля Те да ни новородиш, наистина да бъдем нови създания в Теб. От сърце и душата, моля Боже мой, да пазиш и да не закриеш сега през цялата нощ, да благослови съня ни и нощта и да ни падеш през цялата нощ, Боже мой, защото Сатана праща стрели денем и нощем към нас, които вярваме в Тебе, Боже. Това, което съм забравил или не съм споменал в молитвата си, моля Те да го добавиш Ти, но Те моля група Сион да възкръсне в името на Исус очи праведни и да бъде мощно свидетел за Теб и за Исус Христос. Да бъде слава на името Ти. Амин. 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 Не е така, брате. Еми, добре. Лека вечер, Господ е вас. Еми, од менца, лека вечер. До следващия Лека път. вечер. Да, Та на другия път повече може. Дано. Да, но. Добре, чао. Ајде. Ај. Чао. Лека вечер. Чао. Чао.